Уазиты Махары схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысӕны майданӕй. Стыр театры балеты труппӕйы разамонӕг хӕрзиуӕг райста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухӕй. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уазиты Махар раджы уыд ацы хӕрзиуӕджы аккаг. Ӕрмӕст йӕхи нӕ, фӕлӕ ма ӕгас Ирыстоны ном дӕр айхъуысын кодта ӕппӕт дунейыл. Уазиты Махар йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Ирыстоны намысӕны майдан райсын йӕхицӕн нымайы стыр кадыл. Кӕд Ирыстонӕй дард вӕййы, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ баст у йӕ райгуырӕн зӕххимӕ. Рох дзы никуы вӕййы. Ацы сахат ис хӕдтӕхӕджы Мӕскуымӕ фӕндагыл. Фӕлӕ йӕ атӕхыны хӕдразмӕ йемӕ аныхас кодтам телефонӕй. Вы знаете, я могу вам совершенно откровенно сказать, то, что я везде говорю без пафоса. Мне не хочется громко говорить, что вот то, чего я добился и тому и так далее. Но то, что мне удалось в жизни, это благодаря тому, что я родился здесь, благодаря тому, что я воспитывался здесь до 11 лет. Я вам совершенно искренне об этом говорю.